Donggoima donggoifa sawi kalangmani yak srangkhe khuk srango kasrang borok machaya wi thuya selar hinkhe chayai no tongdi abo haino khoroksa kasrang borokni kothoma bwskang phaikha thangnai bisi kolokma romuino hukbarni samung bai kwrwngjak rung phwrwngnai Robindra Dev Burma bini nok mandai RD block ni Purba Dina Bandhu Nagar Panchayat Bhuvan Chantai Kamiwo Robindra Dev Burma khoroksa school teacher rung nogo cherai rokno rung phwrwngma bai baksa hukbarni samungo bo bisi kolokma romui kwrwngjak naharma wngkha amchaini hukbar khlainai rokno teibo kha bazaruna khoroksa rung phwrwngnai wngwi cherai rokno phwrwngma simiya amchaini kwbangma hukbar khlainai rokbo kha bachawi tongo bini samung humungno nugui bisi brum brum no podrepor moi kwthang thai kwthang khlaiwi rang poisa ajiwi tongo bo o bisio bo haino hai kherduga mogodamno khobui dal bidal moi kwthang khlaiwi tongo jora jora wa hafangni bwkhaktei kisa misa bithi berai bo mankha abo haikheno podrepor moi kwthang khlaiwi bisio ajiwi tongo khok rasaisuk rang poisa bwskangni salo hafangni bwkhaktei chuba chumankhe hukbarni samungo teibo kaham wngnai hwnwi sakha rung phwrwngnai Robindra Dev Burma Kakak mungkin tamu kah? Robindra Dev Burma. Adi kakak neng je tabuk o je kira tai mogo damro kajak nungmani tani ro badak pi kajak ro nungmani neng bisi besuk ro mui o je mukiting ro kaikena. Oh, balo ka kaima ke 87 nong simi kaikya. 87 nong ni simi no kai ko ta puino kai dong ta kise kise pan kayo. Mane kani besuk ro kai. Itu dui kani berbagai dui kani rok jagan dong o jaga a dui kani ro puino kai dong ta. Mungkin neng mane bosoro besuk rong ni je manui kene ba kira momfol ba badak kopi rok neng besok ni phala bosoro. Na kira 20 থেকে 30,000 বেশি তো ফালিমিয়া বেশি হামতাই আবলা 20 থেকে 30,000 ওকে কপি বাতিনো 20,000 বাঁধাকপি ফুলকপি আহিকে ফালো Nga neng o bisi mane bisi wo neng tamo mukiting no khai. ওই বছর আং যত মিকিদং খাইও রামদেও কসই 12,000 দা দং সারা কসই আবো খাইও আবো তাক সিজন আবো তাবো গাইনাই হা অলরেডি চার্জ খাইজাক abo pakai abo kayo o kira rok pakai ga apore mogodam rok bo kayo engke phul kopi bada kopi to kayo no engke da logi tomato rok kise misa kayo ai keno tuktak to laka saka sirong ni thangta babagai Nga neng o je mukiting thai kiting kaimani ulo logi wo neng sorkani thani wo tamo saijor mangkha. tai sekarang o mobile kaipur le manka mobile kaipur le 2 bar sorkani sajo maka abo ঠিক 96-97 অবাহাইরগো মানকা মমপলিরে Neng sorkani thani kuno koimung rok to tong. সরকার তারি স্প্রে মেশিন দক সিমি মানখাই আং খুব সাজাবো তা স্প্রে মেশিন মানখাই সাজাবো haino ereng ereng achuk tongyawi hukbarni bisingteibo ajiwi mano rang poisa rung phwrwngnai Robindra Dev Burma luku sisa romungni pohor wngwi lukurokno lama phunuknai abo sawi no mano Bureau Report Kokkhorang